tingkatan siasi. Jangan diartikan siasi itu politik, jangan diartikan politik siasi. Politik, politik, siasi, siasi. Yang tingkatan paling tinggi, sirri, kasyfi. Paham? Nah, nah. Nah, itu. Jadi, orang yang baru ilmunya sampai di politik harus menurut apa pendapatnya, pikiran orang yang dapat siasi. Siasi dan politik harus menurut orang yang punya sir. Jika ingin mendapat akan kebahagiaan, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, jangan sebaliknya, turun di watun, gugur mantabur. Kabukharil kanif. Sekarang di Hadramut ada satu habib namanya Abdul Bari Bajunet, turunan Sina Husin. Ini seorang habib yang masih sisa baqiyatus salaf. Kalau beliau ziarah ke makam Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, itu tangannya Faqih Muqaddam keluar dari kubur, salaman. Masih hidup, ad hai, ad hai, masih hidup. Habib Abdul Bari Bajunet. Yang mengajar sekarang ini mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan diberi kekuatan batin dan lahir. Banyak mencetak ulama-ulama yang futuh, yaitu Habib Umar bin Hafidh. Masih muda, tapi luar biasa. Itulah sedikit artinya masalah kita, masalah supaya jangan tersesat jalan. Ikutilah Al-Allamah, jangan yang tadi, mujtahid baru tadi, jangan. Wa in kanat thiyabuhu ratbatan fa innahu tahirun. Ya kan? Nah, itu. Nah, kalau artinya bau jamban atau bau kantut, kalau bau itu merikit sampai basah misalnya baju, itu memang hukumnya sudah suci, bukan najis. Nah, oleh sebab itu apabila dia melekat ke badan kita, bau kantut tadi, itu kada dimaafkan. Kenapa jadi kada dimaafkan? Karena inya sudah suci. Nah, kata-kata dimaafkan itu kan artinya memang najis, cuma dimaafkan. Wa minha, di antara masalah lagi yang keluar dari judul asal, al-yasiru minas sya'rin najisi, sedikit daripada bulu yang najis. Li ghairir rakib, tapi khusus bagi orang yang bukan menunggang binatang yang najis itu. Nah, wal kathiru, nah itu artinya ataf kepada yasiru tadi. Dan yang banyak daripada bulu najis, minhu minas sya'ar, lirrakibi, bagi yang menunggang. Memang nang betunggang di situ mesti banyaknya kena. Nang kada betunggang kena hamburan aja sedikit. Nah, itu pun dimaafkan jua. Pahamkah? Jadi agama Islam itu isinya agama mudah, tidak ada berat. Ya kan? Nah, hadisnya semalam lawan Qur'annya banyak dalil. Cukup sebutin aja sudah. Ma anzalna alaikal Qur'ana litasyqa. Ya kan? Quran itu isinya suruh dan larang. Cuma suruh larang itu, ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa, bukan untuk kita bersusah payah. Nah, itu. Innad dina yusrun, hadisnya. Islam itu mudah aja. Wa minha, di antaranya, al-yasiru min gubaris sirjin. Ini dimaafkan jua, sedikit daripada debunya sirjin. Itu sirjin adalah sampah nang dibakar. Sampah kalau dibakar kan ada kalau debu. Nah, itu. Maklumlah sampah tadi macam-macam nang najis-najis di situ. Nah, lalu si habunya ini terabang, kena di awak kita, di pakaian kita sedikit, maka sah aja dibawa sembahyang. Tidak menajis, apa, tidak menghukumkan salat kita itu batal. Najis jua ngarannya, cuma dimaafkan. Kompleknya kitab ini kan komplek ini. Datu Kalampayan itu mangarang Sabilal Muhtadin banyak maambil di Bafadl ini. Nah, lalu diambil sekecilnya lagi, seperlunya lagi oleh Siti Fatimah. Fatimah bin Abdul Wahab Bugis. Ya kalau Abdul Wahab Bugis itu bininya adalah Syarifah. Syarifah anak Kalampayan. Berhubung Fatimah ini mengaji lawan marinanya Jamaluddin, maka dinamakan Perukunan Jamaluddin. Maksud Jamaluddin di sini Jamaluddin nang anak Datu Kalampayan, bukan Jamaluddin Mufti nang di Sungai Jingah. Lain. Itu supaya bubuhan Sungai Jingah jangan badusta. Ujar Soekarno, jas merah. Artinya sejarah jangan dilupakan. Ujar Soekarno, Indonesia punya simpanan di Kalimantan Selatan. Emangnya Kalimantan Selatan ini kaya? Nah, bara batu banyak, berlian, emas, emas tuha ada jua. Nang bisa bemasak, tapi sudah tuha. Simpanan. Nah, jadi tiap-tiap orang yang dapat nikmat itu iblis sarik. Iblis ini handak maambil kenikmatan orang itu. Nah, ya kan? Jadi kepada pejabat setempat, perhatikanlah iblis ini. Jangan sampai iblis mengambil kekayaan daerah kita. Apalagi otonomi akan dilaksanakan secepat mungkin, walaupun belum sampai masa yang tepat. Sekian. Sekilas info. Hubbul watan minal iman. Nah, ini hasil garing nih. Garing. Wa nahwihi, saumpama sirjin, ya kan? Tiap-tiap banda nang babau najis dan dibakar, maka debunya sama aja. Pabila wa misluhu, misluhu itu kias tak? Pabila kata-kata mislu takias artinya. Lamun kada memakai kias, kada usah beulah rumah, beulah ukuran tu. Tukang tu batakun, rumah ikam ni ukurannya berapa? Pamarintah batakun, ukurannya berapa, bukanya, panjangnya. Sekira masuk di daerah pajaknya. Itu kias tu ukuran. Jadi kita pakai kias, jangan kada bakias. Quran hadis saja, mamaham saurang pulang, mujtahid baru tadi. Ijma ulama kada dipakai, iya kada memakai kitab, kitab tuha, kitab kuning. Nah, itu. Ini sudah bahayanya kita ini nang tuha-tuha habis di Martapura sudah. Ya kan? Nah, mudah-mudahan nang anum-anumnya ini lagi tetap bersatu. Ya kan? Memegang apa nang dipegang nini datu kita bahari, nang sudah nyata kebenarannya, yaitu mangaramat. Wala yunajjisu ghubaru sirjin a'dha'ahu wala thiyabahu ar-ratbata. Dan tidak menajiskan si debunya wadah sampah tadi akan anggotanya dan pakaiannya yang basah. Jadi masalah pakaian lawan anggota basah dan karing kada jadi masalah. Karena debu, debu najis tadi itu tetap aja kada menajisakan. Kama la yanjusu ma waqa'a fihi, sebagaimana tiada najis jua benda yang jatuh ia si gubar tadi. Waqa'a, waqa'a si huwa, huwa tu kembali kepada si gubar. Fihi, fima tadi, ya kan? Ma tadi barang aja cuka kah? Sasawatu, acan kah? Ni acan nih baandakan lawan cuka. Nah, debu, debu tu debu najis. Tabuat ka cuka tadi, kada manajisakan ka cuka tadi, ka acan tadi. Emangnya kalau menjaga debu ni berat, debu ni di mana aja ada. Ya kan? Nang tukang hambur angin. Bah, mun menjaga debu supaya jangan kena debu, jagalah angin jangan masuk. Mun angin kada masuk, macam apa behinak? Nah, itu. Kama la yanjusu ma waqa'a fihi wa dzalika, nah, ninya lah. Wa dzalika nang la yanjusu, la yanjusu itu, nah, li masyaqqatil ihtiraz an jami dzalik, karena masyakkat. Tahu aja kalau masyakkat? Hah? Menjaga daripada itu. Ya kan? Hah? Ikam bakantut, jaga kantutnya jangan sampai besep. Dimapa? Burit tu ditapali botol lah. Hah? Kada kawa. Agama Islam itu ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa. Innad dina yusrun, yuridullahu bikumul yusra, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ana wa ummati bura'a minat takalluf. Banyak. An jami'i dzalika masalah, tarikh masail. Mintu aja sudah masail. Walidzalika. Nah, masyakkat tarikh. Ya kah? Walidzalika masyakkat tarikh. Nah, ufiya aidan, artinya seperti yang dahulu, dimaafkan pula an manfadhi ghairil adami idza waqa'a fil ma'i. Masalah daripada lubang nang lain dari manusia. Apabila jatuh ia ke dalam air seumpamanya. Iya kah? Jatuh ke dalam air. Mampas, mampas tu lubang. Luang burit kah? Nah, ya kalau? Ha? Kam luang burit tu munnya wayah takana bapaluhan, coba aja cium paluhnya itu bau kada? Bacabur ka dalam banyu, banyunya kurang dari dua kelah, najis lah kada? Maapu, dimaapakan aja. Bah, mun sapu tangan disapuakan ka situ, mamacul salawar pulang lah dulu. Mun takana urang nang banyak bapaluhan itu kan buritnya bapaluh terus. Paluhan ini masuk di bujur luang burit tu, luang burit tu kan mana kandut kaluar. Ya kalau ada inguh. Nah, inguh. Itu maaf aja itu. Mun ikam handak mangarang kitab, nyaman aja. Masalah. Apa hukumnya kantut urang nang mamakan buah? Nah, lain. Jaring. Nah, kantut itu kan barikit kalau. Ya lah. Nah, jawab. Nah, ya kan? Itu suci. Nah, pakaian dan badan nang kena bau jaring itu suci. Padahal kantut tadi kan lewatnya di mana? Di luang tahi. Ya kalau lah. Wah, itu. Marikitnya pulang. Bau jaring jua. Ikam lihat aja belum pas makan jaring kada kawa badusta. Masuk ke jamban, tuntung keluar, kita masuk pulang, mesti ketahuan kita. Baunya itu ikam ada berikit. Nah, itu. Ya kan? Lalu kitab tu tuntung kena dikarang. Ya kan? Buat yang ngaran situ. Ngaran sorang situ. Artinya alim banar, padahal olehan di mana? Olehan di Bapadol gitu urang jua. Kada gitu sorang. Oleh sebab itu Said Amin jar sidin cukup aja membaca kitab urang, cukup aja membaca kitab urang, cukup aja. Wa dzalika lima saqat habis lah. Sawaun ghalaba hukmu fihi am la bisyarti alla yathra alaihi najasatun ajnabiyatun. Asal syaratnya jangan ada datang badudi najis nang lain mangawali. Nah. Wa amma yahmiluhu nahwu dzubab, dan jangan sampai bacampur lawan najis nang di batis atau di muntung lalat. Nah. Wa amma yabqa min qalilid dam, ya kah? Ya kah? Ini samunyaan amma, amma tu atop kepada nang tadi, nang ufiya an manfadi. Jadi dimaapakan aja daripada sesuatu yang kena batis dan muntung lalat. Nang lalat itu bakas hinggap di najis. Paham lah? Lalat bakas hinggap di tahi, imbahnya hinggap di tahi, hinggap di hidung kita. Imbah di hidung disurban pulang, macam apa? Tatap aja dibawa sembahyang, sah aja sembahyangnya. Dimaapakan. Najis kah? Memang najis, tapi dimaafkan. Menjaga lalat kada kawa, ih lalat, stop dulu nyawa jangan baparak unda, kacawali nyawa dulu baistinja, bah kada kawa dipenderi. Nah, ya kah? Coba luasnya ilmu Tuhan. Ilmu Tuhan tu luas. Ujar Guru Kasyful Anwar, ini agama Islam, ilmu Islam apabila sasar didalami, sasar kita itu bersyukur lawan Tuhan. Ujar Guru Kasyful Anwar baucap lawan Guru Seman, ilmu Islam ini pabila kita dalami, sasar bersyukur lawan Tuhan daripada kompletnya, ya kan? Atmamtu alaikum dinakum. Atmamtu alaikum dinakum. Nang paling sampurna Islam ini sudah. Wa amma, dan dimaafkan pulang sesuatu nang yabqa min qalilid dam ala lahmi wal azmi, daripada sedikit nang tatinggal darah, darah nang ada di daging atau di tulang. Jadi kalau kita menyumbalih kambing kan ada di tulang tu darah, ada kena di daging tu darah jua. Namun sedikit aja, maaf aja hukumnya. Ya kalah. Ya. Lamun habis sama sekali darahnya itu dibasuh, hambar ya dagingnya jadinya. Ya kan? Nah, cuma mun kada dibasuh lagi, lalu kada dibasuh-basuh lalu daging tadi, langsung aja lalu di imbahnya ayam disumbalih, dikuyak, langsung napa dibanam atau disanga. Nah, itu maka dibasuh jua dulu nang sisa-sisanya sedikit nitu, nitu nang dimaapakan. Tapi lamun menyumbalih ayam lima ikung, kawa aja tabasuh. Pelayannya belima jua. Coba lamun payu banar bejualan, sampai 1000 ikung ayam seharinya, pelayannya 10 aja, kada kawa tabasuh lagi sudah. Menyumbalih gin kada kawa lagi. Pokoknya ayam hidup-hidup buat dalam mesin, keluar bersih, banam langsung. Mataku sorong melihat urang mengarjaakan nang kaitu di Makkah. Dari mulai aku melihat itu, kada pernah lagi aku menukar anu ayam nang bapanggang di Makkah. Sebab aku syak, ragu-ragu. Nukar ayam nang hidup aja ada atinya. Mun nang itu kada terlihat atinya. Nah, itu. Tapi kada samunyaan pang tabalujur nitu aja tah, nang lain kada tahu pang. Nah, itu pun tabalujur nang sakali nitu jua, kada tahu nang kadua kali bisa jua nyampe ya kalo. Cuma kita tu timbul lalu ragu-ragu. Ha? Nah, tahu di Banjarmasin kemapa? Oleh sebab itu setiap urang bapakarjaan alim dulu supaya pekerjaannya sah. Hah? Sesuatu nang membahayaakan, ya kan? Itu hukumnya haram. La darara wala dirar, wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Misalnya, ini sesuatu misalnya, misal banar aja, pabila dibuat ke makanan, makanan tu enak. Siapa aja merasai nyaman, kenyamanan tu pang. Tapi sesuatu itu mengakibatkan penyakit apabila dimakan. Bisa menyebabkan kanker dan sebagainya. Walaupun itu untuk menyamani masakan, umpamanya. Nah, kepada orang nang tahu bahwa benda itu membahayakan, wajib maumumakan di masyarakat umum jangan memakai itu benda. Kalau bemasak-masak mintu, supaya menjagakan wal mu'minu wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'din. Dokter-dokter nang hadir di sini supaya memberi obat kepada pasien sedapat mungkin sesuai sumpahnya adalah supaya memberi obat kepada pasien jangan sampai obat nang membahayakan. Terutama masalah efek sampingnya itu, cariakanlah kalau bisa obat nang tidak ada efek sampingan sama sekali, cuma efek depan aja. Nah, kalau kada bisa jua darurat, cariakanlah efek samping nang sedikit. Walau pasien itu lambat baiknya, tapi selamat akibatnya. Jangan perlu cepat baiknya, tapi kasian orang akan berbahaya kemudiannya. Itu namanya telanggar sumpah. Sudah kada sampaiakan? Nah, ini. Jangan tersinggung dokter lah. Bubuhan gubernur tadi, bubuhan apa, bupati, jangan tersinggung masalah otonomi daerah tadi, jangan. Iya. Kada ada niatan nang kada baik, kada. Ini kita semuanya menyampaikan adalah karena kita ini sila pertama ketuhanan Maha Esa, artinya agama di situ nomor satu. Kerusakan-kerusakan narkotik dan sebagainya, ya kan? Profesor, doktor, insinyur dari Amerika sendiri diundang ke Jakarta, Betawi, Indonesia, hanyar aja, maka tidak bisa mengatasi kerusakan ini, ujarnya, ujarnya. Nah, ya kan? Hanya masing-masing mengamalkan ajaran agama. Nah, jadi kembali ke situ jua, ajaran agama. Jarnya. Nya mintu bujur ucapnya, nya bapender, berkeluarnya kaya itu jua R-nya nyambatnya. Urang kafir kan sudah mesti kembali kepada agama. Ya kalo? Nah, ini. Lamun masalah tauhid itu takbir. Masalah tasawuf, ya kalo? Itu sudah kita ni la haula wala quwata. Berataan kaya itu. Ni fikihnya ni nah, kalau pina jadi fasik, memang kada ada bapikih ni macam apa. Najis bolehkah diperjualbelikan? Hah? Hah? Sah kah jual belinya? Nah, oleh sebab itu mengaji Kitabul Buyu', apa benda nang boleh dijual, sah dijual, apa nang kada. Kalau najis itu tahi dijual, kada boleh tahi dijual belikan. Kada boleh. Saya jual tahi ini sekian, saya tukar. Mun mintu aja pang, tukar, jual. Nah, aku handak batakun, lamun ikam baakad nang kaya itu, tukar, jual. Ujar Guru Sa'rani, di mana kitabnya nitu? Nah, misalnya aja urang bakawinan, aku kawinakan, aku kawinakan, ulun tarima. Napa? Napa nang dikawinakan, siapa? Lawan siapa? Isa barapa? Sah lah akadnya? Nah, jadi itu tadi. Jadi ulun jual kupiah nini, ya lah, harganya 10.000. Mun gulaan pang sabigi aja, kada usah. Baakad-akad tu nang murah aja nitu. Tapi mun gulaan sampai sakilo, lo banyak ya duitnya. Ya kalo? Nah, nang baakad nitu siapa urangnya? Sakurang-kurangnya manurut sudah nang paling nyaman sudah kaulnya rusdan. Urangnya walau balum balig tapi rusdan. Artinya kada batahan dibunguli urang lagi, ya kaumpama napa? Anu, apa ngarannya tu, angsulan dan sebagainya itu, nah, urang kada kawa bunguli lagi. Nah, itu. Mun masih kawa urang bunguli, kada kawa nitu disuruh baakad. Itu nang paling anu sudah ti kam ta. Lamun balig barakal tu kakarasan sedikit. Jadi maambil nang rusdan aja itu sudah. Urang nang bahari-bahari itu mangumpulakan kitab fikih-fikih itu barapa-rapa disatuakan, ambil nang paling napa, tengah-tengah, nang khairul umur ausatuha. Ringkasnya masalah fikih nini sasar sahari itu kada bakurang, karena masalah nang hanyar timbul terus. Nang tapakai banar manjawabnya itu adalah qawaid usul fikih. Lamun urang batakun jua, lamun urang kada batakun, kada tapakai jua. Nah. Wa an qalili bauli wa rausi, bauli wa rausi ma nas'u minal ma. Dan dimaafkan daripada sedikit kamih dan tahi binatang nang timbulnya di banyu jua. Ya kah? Iwak aja kita. Hah? Ya kah? Nah, itu. Wal marji'u, nah, fil qilla wal kasrah al urfu. Ya kah? Ini mubtada habar nih. Bermula tempat menentukan sedikit dan banyaknya, marji itu tempat menentukan. Kalau di Martapura bahari marji Guru Sarani. Marji ti kam ta. Sampai ka Banua Lima ta, marjinya masalah hukum Guru Sarani. Bilanya sampai ka Kampung Melayu, sudah am ta. Jai, ambil kitab anu halaman sekian, baris sekian. Jai, ambil kitab anu halaman sekian, baris sekian. Ini ulama-ulama nih banyak nang batakun masalah tu. Baca aja sidinnya, ulama baca saurangnya. Jadi sidin tu belepas diri nang kaini pang urang tuha nih. Kada mau jawabannya kaini, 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 sorong kalu nang jawab. Lamun kitabnya nang disorong, kada sorong lagi, supaya sorong tu jangan ada ujub dan sombong urang tuha. Turun ka bawah pulang sedikit. Takuni urang masalah. Di antaranya arwah Tuan Guru Haji Abdurrahman Ismail. Di antaranya Guru Bangil. Takuni urang masalah. Urang manyimpan duit kertas, manyimpan aja. Manyimpan duit kertas. Tidak ada niat untuk berniaga, artinya badagang, kadada. Kalu pang di hati manyimpan duit, munnya pina ada barang kena tukarakan. Kan itu ngarannya jadi dagangan. Ini kada, nyimpan aja gasan ulanjaan. Nah, apa hukumnya? Wajib kah jakat, kada kah? Nah, ya kan? Nah, itu tadi. Jawaban Guru Bangil sama lawan Abdurrahman Ismail. Ujar Julak Taha. Minta. Kada wajib jakat. Minta aja. Taklid kan ngarannya. Nah, itu urang tuha-tuha. Samunyaan tu belepas, kada sorong nang maju, kada. Karena menjaga jangan sampai ada syirik di dalam menjawab masalah. Habis. Jadi tempat menentukan dikit sedikit dan banyaknya al-urfu. Arti uruf itu ma lau urida ala salimil uqul latalaqqathu bil qabul. Semalam sudah kita bicarakan itu. Artinya kepada orang nang akalnya waras, kita bawa masalah ini, inya itu kada menentang, nah berarti iya ta sudah. Nah, ujarnya sedikit, nah iya ta, ujarnya banyak, nah iya ta sudah. Wa syartul afwi an dzalika alla yughayyira. Tapi syarat dimaapakan semunyaan masail nang tadi, ya kah? Nah, itu alla yughayyira, tidak merubah kepada si banyu tadi, ya kah? Hah? Ini tahi iwak tadi. Ya kalo? Sedikit kada merubah lawan banyu tadi. Lamunnya tahi iwaknya merubah ke banyu walau sedikit, banyunya bau tahi iwak, itu tetap napa? Kada dimaapakan. Wa alla yakuna min mughalladhin, dan jangan sampai daripada najis mughalladhah. Wa alla yahsula biqasdin, dan janganlah hasil sesuatu nang demikian nang disebut tadi atas tadi dengan disinghaja, ya kah? Ya kalo? Ya kah dabu dibuati, ya kah? Hah? Jangan disinghaja dabu tadi dibuati, jangannya tarabang sorong berikit di awak minta. Qila. Nah, apabila qila di dalam fikih itu dhaif. Lah, tiap-tiap qila di dalam fikih itu menyatakan kaul itu dhaif. Apabila artinya di dalam fikih itu kata-kata qila dhaif. Wa yu'fa an jirratil ba'ir, dimaafkan daripada kimulan-kimulan siapa? Si apa? Ba'ir, onta. Wa fami ma yajtatirru idzaltaqa ma akhlafa ummihi, dan muntung nang manjilat ia apabila ia mangucup akan pentil susu umanya. Onta tadi. Wa famu sobiyyin tanajjasa wa illam yaghubba. Dan dimaapakan jua pula daripada muntung kanak-kanak nang kena najis, sekalipun inya itu tiada bajauh daripada tempat itu. Ini kanak-kanak bakas muntungnya terkena najis ya nih. Lalu inya tetap aja di situ, limbah itu lalu menyusu lawan umanya. Ya kah? Umanya ini susunya itu kada, apa kasalah? Anu najis nang dimaafkan. Nah. Yaghubba artinya yab'ud an makanihi. Wa zarqut tuyuri fil ma'i, dan dimaafkan daripada tahi-tahi burung nang ada di banyu. Lamun kaya kita sini burung kada seberapa, lamun di Makkah ikam burung banyak banar. Jadinya tuh banyak tarabang behera, apalagi burung tatapayan. Tuh ikam lihat ya di Padang tuh, burung tatapayan tuh pabilanya tarabang behera. Lalunya singgah, inya masinggah itu kita berak pulang, tarabang behera pulang. Pembeheraan banar. Nah, lalu si tahinya ini tadi tagugur ka banyu. Banyunya kurang dari dua kolah. Maka banyu itu kena najis, cuma dimaafkan. Wa illam takun min tuyurihi, walaupun kada kita ampun tuyur. Artinya burung urang nah ini. Jadi supaya kita ini jangan sarik lawan urang. Bah jar unda sudah menjaga kada bainguan burung supaya banyu unda bersih. Tahu-tahu utuh nang di higa ini bainguan burung, bakah bahera di banyu unda, habis najis sorang bungul. Maaf aja, habisnya. Jangan bakalahi lawan utuh. Wa ba'ru fa'ratin ammal ibtila'u biha, dimaafkan daripada tahi tikus lamun sudah musim tikus. Mintu aja bahasa kitanya ammal ibtila ta. Nya tikus tu bemusim. Mun takana musim tikus tu ikam, ya Allah, banyak banar tu pang bemusimnya ta. Di Padang kadada makanan lagi, paksa ke kampung. Nah, tahi-tahi tikus nitu guguran kananya ka banyu, ya kalo, dimaapakan aja. Wa ba'ru syatin waqa'a fil laban. Laban lah, jangan labin. Apabila laban maknanya susu, bila labin maknanya lalu bata, sedikit aja baris aja ikam nyeluput. Nah. Munnya libun, napa? Libanon, lain. Ba'ru syatin waqa'a fil laban. Tahinya anu, kambing nang gugur, nah gugur lah, jangan dibuati. Gugur ke dalam susu. Halal halbi, waktu kita memarah, pas memarah susu kambing, kambingnya ee. Nah. Najis kah susunya? Najis, tapi ma'fu. Masya Allah, kalau sudah karangan Hadramut ini komplit itu, Pak. Mendetail ujar urang ini, oh. Kita ini macam-macam ya. Wa ma yabqa fi nahwil kirsi atawa karsi. Mun urang membaca sikung karsi, sikung kirsi, jangan batampilingan. Dua-duanya bujur. Lamun membaca fi nahwil kursi, nah itu lain maknanya. Dan sasawatu nang tatinggal di dalam seumpama paparutan binatang. Ya kah? Bah nyaman banar paparutan binatang tu, ya kalo. Lamun di sate, sate napa ngarannya? Sate parut, ya Allah. Apalagi sambalnya nang nyaman gitu, sate. Sambal satenya tu nang nyaman. Parah limau kuit pulang. Kacaki lombok parawit. Satenya tadi imbah nyambalnya dibanam tu nah, nah kunyungakan di sambal tadi. Nasinya nasi gambut. Allahu Akbar. Nah, dibuati pulang sedikit samin. Haja mun parut malawan. Mun takana penyakit mah nene, jangan diparakakan kita. Idza syaqqat tanqiyatuhu minhu. Nah, ini ada sambungannya. Idza. Yu'fa idza syaqqat, apabila ngalih barat, musyaqqat, tanqiyatuhu, membersihinya, ma yabqa tadi, minhu min nahwil karsi tadi. Lamun kada masyaqqat, oh, itu kada dimaafkan. Kalunya masyaqqat, maaf. Karena agama Islam tidak ada mengandung masyaqqat. Toha ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa. Ya kan? Yuridullahu bikumul yusra. Inna dina yusrun. Wa ma ana minal mutakallifin. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kam wa kam. Wa fi aksara dzalika, wa fi aksari dzalika, dzalika nang min qaulihi qila wa yu'fa an jirrati al-ba'ir. Nah, wa fi aksari dzalika, dzalikal mazkur min qaulihi qila wa yu'fa an jirratil ba'ir. Ada kalau di sebelah ada. Mulai di situ tah. Nadharun, ujar kita khilafun, ya kalo? Khilaf. Wa mukhalafatun, ada nang menyalahi, likalamihim, bagi kalam-kalam mereka. Ringkasnya masalah nang itu banyak nang khilaf. Nah, jadi kalau sudah kita tahu bahwa itu khilaf dan kita sudah yakin ikhtilafu ummati rahmatun, janganlah ta'assub. Kita kada boleh ta'assub fil madhab tu, kada boleh. Oh, kalau di kampung aku jar, kalau di kampung saya, kalau di kampung saya begini, jangan ta'assub dong. Iya kan? Nah, itu jangan ta'assub. Kalau masalah khilafiyah itu, ya, Inya makai kaul ini, silakan, ini silakan, silakan, silakan. Nah, itu. Wa idza kanal ma'u qullataini fala yanjusu bi wuqu'in najasati. Lah, apabila banyu sampai hitungan 2 kullah, maka tiada najis walaupun jatuh najis ke dalamnya. Jadi nang paling aman banyu itu 2 kullah. 2 kullah itu ujar Guru Sa'rani diambil oleh guru-guru nang lain, di antaranya Husin Dahlan, itu 8 belek seperapat. Belek isi 20 liter. Ya kan? Nah, itu. Jadi 8 belek seperapat. Belek isi 20 liter. 8 belek kali 20, 160. Seperapat belek 5 liter. 160, 5 liter. Itulah hitungan nang 500 kati Baghdad. Ya kalo? Nah. Kena ikam bingung tak? Ya kah? Kena lamun dihitungan jar. Artinya sehasta seperapat, ya kah? Atau sehasta setengah, dalam, lebar, ya kalo? Itu pulang kelilingnya minta jua. Kada madai jar isinya tu 160 napa? 5 liter, labihan. Nah, itu bingung kena. Itu. Kada usah perlu bingung kalau sudah guru kita nang kaya itu, ya kalo? Itu sudah. Dan kalau kurang 2 kati Baghdad dari 500 itu tidak mengapa. Tetap banyu itu menang, najis nang kalah. Nah, lalu kalau artinya 500 kati Baghdad sama dengan 165 liter, berarti tiap 1 katinya itu 3 liter lebih sedikit. Nah, kurang daripada 2 kati itu berarti banyu itu hukumnya menang, artinya masih banyak lagi. Berarti 165 potong 6 liter lebih sedikit. Ya, ganapakan 159 kah? Nah, kalau 159 liter itu aman sudah. Walaupun najis jatuh ke dalamnya, maka itu tetap menyucikan. Kalau menyucikan, tentu suci. Fala yanjusu bi wuqu'in najasati fihi illa in taghayyara ta'muh. Nah, ini dia kah? Kacawali banyu nang 2 kullah tadi berubah rasanya. Ya kan? Rasanya. Nah, ini dari masalahnya. Masalahnya berubah rasa. Ya kan? Banyu sumur buati kapur, rasa kapur. Rasanya aja dulu, apabila rasa kapur, napa nih? Hah? Berubah ngarannya. Apabila berubah, apa hukumnya? Hah? Kada mutlak ngarannya. Ini dibuati kapur. Rasanya rasa kapur. Kalah kada banyu? Nah, ini. Urang manyambat banyu napa, banyu kapur lah? Kada. Urang tetap nyambat banyu sumur. Jadi kalau sambatan urang banyu sumur, memang banyu subur, tapi banyu subur nang berubah. Masalahnya duduknya di sini. Lalu kemudian dipamalamakan banyu tadi. Malam dibuati kapur, isuk harinya kemudian disedot. Rasanya hilang. Napa? Kembali kepada asalnya, mutlak. Ya kalo? Jadi diantaraakan dulu. Kalau masih baunya masih ada, jangan dulu. Jangan dibawa istinja, jangan dibawa wudu, jangan dibawa mandi, jangan dibawa membersihi najis. Hilangakan dulu baunya, hilangakan dulu lah rasanya. Ini kisahnya rasanya aja sorongonan nang baubah. Au launuhu wahdahu, atawa rasanya bukan rasa kapur, tapi baunya, anu, warnanya warna napa? Warna kapur. Urang manyambat bukan banyu kapur, kada. Banyu sumur, cuma warnanya obah, putih nang kaya kapur. Dibuati soalnya ini. Nah, lamun inya lewat banar aja, banyu tu lewat, kena kapur, kapur tu di jalanan banyu, lain urusan pulang. Itu tetap suci menyucikan. Kan kita biasa kan kalau sumur tu membersihkan buati kapur, malah tawas pulang, ya kalo? Ya kalo? Nah, itu. Nah, itu hati-hati itu. Ya, lalu menyebabakan istinja kada sah, menyebabakan lalu napa? Nang diunting kan bersih banar aja, kada tahu nang jadinya kada mutlak lagi. Asal bersih aja, mutlaknya hilang. Au rihuhu wahdahu, atawa baunya aja, warnanya tetap kada obah, rasa kada tetap, tetap baobah, dicium babau. Nah, walau kana taghayyuran yasiran, sekalipun sedikit aja obahnya, li fuhsyin najasah, ya kan? Nah, itu. Kenapa jadi walau tadi goyah? Li fuhsyin najasah, karena jahat banar najis itu. Wa min tsamma. Nah, furida an-najsul muttasilu bihi al-muwafiqu lahu fi sifat. Nah, dari di sana, artinya wa min tsamma, dari di sana, daripada fuhsy tadi, furida an-najsul muttasil bihi. Najis nang bahubung aja dengan banyu tah, nang sama pulang sifatnya lawan banyu, ya kan? Nah, itu. Kabaulin munqati'ir raihah, seperti kamih nang kada bebau lagi. Dimapa furidanya? Furidanya macam apa? Bi asyaddiha. Artinya furida maknanya qudira, ditakdirakan dengan nang paling berat. Mana misalnya nang paling berat? Kalaunil hibri, seperti warnanya dawat. Jadi kamih nang masuk ke dalam banyu nang dua qullah tadi, kamihnya sudah baunya hilang. Ya kan? Nah, ini ngarannya kamih ini maobah, tapi obahnya bukan hissi, takdir. Ya, furida. Nah, ditakdirakan kamih tadi seperti dawat. Andainya, andai kata dawat sakadar kamih itu dibuat ke banyu tadi, merubah kada salah satu daripada warna, rasa, dan baunya? Apabila merubah, hukumnya kada mutlak lagi. Wa rihil miski, dan lagi kawa ditakdirkan dengan baunya misik. Artinya misik ini kan satu warna daripada minyak harum. Wa ta'mil khalli, rasanya rasa cuka masam. Fa in kana, ya kah? Fa in kana si najis tadi, bihaitsu yughayyiruhu adna taghayyurin tanajjasa. Lamun sudah ditakdirkan kaya itu, lalu akal menghukumkan bahwa itu berubah, jadinya najis. Wa kharaja biwuqu'iha. Nah, ada kalau di atas tadi jar. Biwuqu'in najasah, najisnya jatuh, ya kalo. Nah, keluar dari masalah wuqu'in najasah fi qullatain tadi, taghayyuru bi raihati jifatin ala syarti. Berubahnya si bau banyu tadi sebab baunya bangkai nang di tepi itu banyu tadi, di tepi banyu tadi. Lantaran parak lawan nang babau, taumpat jua bau takamari. Ah, itu keluar dari masalah itu. Itu kada jatuh ngarannya, itu ngarannya bajiran banar aja. Ya kah? Ya kah? Maka itu hukumnya tetap menyucikan. Fala yadurru, ya kah? Ya kah? Nah, jadi artinya, jelasnya, apabila banyu najis itu tidak boleh dipakai karena mengandung mudarat. Sedangkan Islam tidak agama mudarat. Islam agama maslahat. La darara wala dirar. Nah, ini. Fa in zala taghayyuruhul hissiyyu awit taqdiriyyu binafsih li tuli, linahwi tuli muksin wa hubudi rihin aw bima'in dumma ilaihi wa mutajisan aw naba'a fihi aw nuqisa minhu wa baqiya qullatani tahura. Nah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Fa in zala taghayyuruhu, situ ya. Sambil kena pulang dibulik-buliki sambil pulang. Ya kah? Nah, nang penting dulu kita ni mengaji titik komanya dulu. Ya kah? Ujar urang bahari mubtada napanya? Mubtada khobarnya. Kena mutalai begamat pulang. Nya fikih ni mesti begamat. Dandaman lawan Imam Ghazali nah. Iya pang. Bismillahirrahmanirrahim.